Dihita salhu na kadamang do dainang na hinolongan di baga sa Tuhat ta Yesus Kristus tapasada roha do pikrata martanya kita. Dami ni dibata na sumurong siyan salhu na roha. Iman na mga ramoti ati-ati roha do pikram muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Purian ni Tuhan hata ni dibata nasaur tuhita dia pala partikenod dienek may san buku di si Yohanes biduono. Amuka mesen ayat 24. Masuk may sahat wayat 35 odo hata ni Tuhan. Asadung di ida na toropi naso di si Jesus. Nang akasisyan na pe. Dibongo ti mamusi aka paraw jadi ro tuhuta Kapernaum mangaluli Jesus. Jadi dungjupang nasida ibana di bariba ni tawi. Nina nasida mamadok ibana. Guru, sa dihari do hotusot. Dungi nina Jesus mamangalusi nasida. Na situtu na hodokon to hamu. Dilului hamu pe au dada ala nang dapot rohamu na taday. Tungala ni nabosur ido hamu namangan roti. Unang masipanganon na olos salpu ulahamu. Alay si panganon na miyan ro di hangoluan na salileng-lileng na. Anayang lehonon ni ama ni anak ni Jolma tuhamu. Ay iba na do dihatidakon amay di bata. Dungini na nasida mamandok ibana. Dia mabahenon nami asa huula hami akka ula lomo ni rohani di bata. Dungini na Jesus mamangalusin nasida. Ha porse hamuma na sinuru ni di bata. Ima ulaon lomo ni rohana. Dungini na nasida ma. Asa dia matadda bahenom mo si idaw nami. Asa tumporse hami diho. Aha diulaho. Iyaw po nami mga manna do di horsihan. So na tarsurat. Dileho do roti siyan banua gijang panganon nasida. Dungini na Jesus mamadok nasida. Natutudo hatakon tuhamu. Apala si Musa mangaleho tuhamu roti na siyan banua gijang. Damangido mangaleho dihamu roti natutu. Na siyan banua gijang. Ay natua siyan banua gijang do silehon hangoluan tu portibion. Ido roti na siyan depata. Gabe dilo nasida ma. Sa tong maleho tuhami ali Tuhan roti si songoni. Dungini na Jesus madok na sida. Aw do roti hangoluan ni. Sadok na somalebi manang isi. Nang rotu au. Jalan na sotupa bimawas. Manang isi na porsia. Diyaw. Ido yanggo. Sahat na. Damang dainang na hinolonga di baga sa Tuhat ta Yesus Kristus. Molo disukut takas tuhita ganu marsada-sada. Songo dia dong panadaw na jot tapatupa di bagasan pangolota. Manada Jesus. Totu mungkin sahali amanginang gudang do panadaw na songo panadaw ni si siyan ni Jesus. Suang songo ni panadaw ni natorop. Na adong di bagasan turpu jamita na sa tuhita dia pala partik yan. Damang dainang nalonga di bagasan Tuhat ta Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita tung masa di patota situtudo. Taringot na torop na totong mangaluli Jesus. Pola na sida nakok tu Kapernaum mangaluli Jesus. Di siala dang dibereng nasida be Jesus di Galilea. Dang dibereng nasida be Jesus do akasisyan na desa. Rona sida maporos tu Kapernaum. Neng manopo Jesus. Ale buasa nasida neng manopo Jesus. Ahado na neng dipatupa jala diula nasida. Totua manginang na hinolongan di baga sa Tuhat ta Yesus Kristus. Parhite-hite turpukontong masatakas do. Haroro dinasida. Sakap dinasida. Jalatahi dinasida na mangaluli Jesus.
Dada ala naneng porsea. Manang naneng mangyuton Yesus. Alai rona sida tu Kapernaum mangaluli Yesus holang sada do alasanna. Ala naung bosuran na sida mangan dibahin Yesus. Makanan yang mereka terima membuat mereka menjadi salah motivasi. Gabe sigur bahulu mana nasida. Kalau awalnya mereka datang berbondong-bondong sampai Yesus penuh belas kasihan di daerah Galilea. Dilihat Yesus nasida mangan. Ala nang namarsait nasida di pamalu. Di bagian nasida aka jamitan ni Yesus gabelam togu hapor syana. Alai di bagasan turpukon. Dangpe. Motivasi nasida. Dung bosur nasida mangan. Saya nang diro hadap pikiran di nasida. Sadang perlu be mangula. Cukup madohoti Yesus mangaluli Yesus sen Nasareti. Male diliam mangan. Mauas diliam minum. Sakap dinasida manang hapor sa dinasida naso turebe. Disimad takas situtu dipasingok Yesus. Diduk Yesus ma di bagasan ayat 20 nomi. Na tutu situtudu na hodokotu hamu. Dilului hamu piau. Dada ala nang dapot rohamuna tadai. Tuk ala nina bosur ido hamu nah mangan roti. Dada ala nang dibereng nasida Yesus anak ni dibata. Marhite-hite akatadda bolon na pinatupan ni Yesus. Sasitong na Yesus na yung madok lo audo dibata. Na boy mga lehon akan narekot di bagasang ulo muna. Narikot di pardagingon song-song ni narikot di partotion. Iba na do anak ni dibata. Na manesa dosa di jalma. Iba na do anak ni dibata parhitin ni dibata. Narotu portibi makahologi. Ido sa sitong na. Bahasa tumasay gudang situtu di patupa Yesus akatanda. Akahalongangan. Alay balik do pangatusya dinatoropi. Amang inang nenolonga di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Pangatusyon na sala gabi maban hapor siya sala. Pangatusyon na hurang dinggan gabi mabain lilu. Ido na tarida di bagasan turpukon. Salah pangatusyon niya kasi siya ni motivasi na salah. Salah pangatusyon di nasida. Gabi lilu nasida manada Yesus. Takas madipatota Tuhan Yesus. Sasitong na iba na doroti hanguluan. Dako lang mga lumangan iba na. Alay manang isi na mga manang na majakon manang na makaporsay Yesus. Tung naso haturaparop bipardaging untuk partodion na. Dia tidak lagi kehausan akan godaan dunia ini. Maka ketika orang sudah menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Dan mawas dia ka sangat be. Dan mawas dia ka si humisik be. Dan mawas dia ka hamorabe. Alay ibana. Mamora manang pugos. Saya dibatado di papuji-puji. Maka ketika aku Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Hidup di dalam Kristus. Aku menerima Kristus dalam kehidupanku. Aku tidak tergoda lagi oleh godaan dunia. Aku tidak tergoda lagi ala niya kasakap-sakap ni portibion. Alay, gabi akka ulaw las ni rohana mahulaho. Damang dahin na nalonga di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Ado na nang dohono ni Jamita Tuhita, musena. Na mangihot
Jami taon na manggatip akka motivasita. Ado amang inang motivasi tagan marsada-sada madohoti Jesus. Udang na motivasi na madohoti Jesus asa tur mamora. Asa tur gabi, asa tur sangap. Molo ido amang inang motivasi ta mangoloy makaporsyay madohoti Jesus salah doy. Alay, tapatikos motivasi ta. Kita mengikuti Yesus bukan kita supaya kaya Bapak Ibu. Dadaan sa gabi. Alay motivasi ta mamora gabi manang sangap pehita manang dao. Alay dang gabi mabaik kita lilo. Dan gabi mabaik kita madaw sa debata. Mamora gabi manang dao. Iku patari dahonot tadoi. Totong mangoloy jala makaporsya Tuhan. Namangyo damang dainang siyan hatan ni Tuhanon na yung dipaingot tuita ganuk marsada-sada Yesus do tutu roti hangoluan ni. Alin ni tajakon may ibana di bagasan ngoluta. Tajakon ibana di bagasan rumah tanggata. Asa rumah tanggata. Gabi rumah tangga na martua. Yesus do ima roti hangoluan ni. Tajakon ibana asa totok kita. Dadabe mangalului akka na marhalo tulomoni rohani di bata. Molo tabay Yesus gabe roti hangolua dihita. Sonang maruhatta. Dame maruhatta. Molo tumpe dang tulus lupe akasakap di rohatta. Aparpudis hali damang dainang. Adong ma sahalak partiga-tiga. Di sadatiki sa martangyang maibana di bagasan ngoluna. Dido ibana matuhan baima tiga-tiga kon asa denggat asa laris asa utungaw martangyang torus ibana ganup ari do ganup minggu denggam ma tiga-tiga na lam ulima tong ima akka ngoluna parbuniagan na pe lambal ka amay sa diparon inatomma molo tutu pa di hari Minggu barugi mau nina. Kebetulan memang tiga-tiga dinaton jono tu gereja. Toema nina naton mah. Hari Minggu pe buka matorus ibana. Jala gudang matutua kapar Minggu manur aka tiga-tiga na. Sampai madang do be mana mar Minggu. Sampai mar tau-tau. Bisa detiki marsahi ma ima enaton di pagi do ibana matupat dita asa manang yakon amay do ko padita tu inatay tanya ko padita ima ay suko padita ima inang hurip pudo ng ruas nami hamuna ngaliling inang dang marminggu ninna romay na tay do ko memang amang al na marjualan na turusin na di do ko di mamang padita umma inang rikot do marjualan alay molo sehat ina marminggu may nang nina. Amang inang nelonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Hita bejojo do so ni di bagasan parngoluan. Gabe lupa do hita tu di batadung sonang ngoluta. Ditik kina bernit talului Tuhan. Alay ditik kena sonang lupa hita tu Tuhan. Alay jami taon neng manugu hita. Bernit manang sonang ikototong doimat Yesus tabahin bohal manang roti di bagasan ngulut taganuk marsada-sada. Amen martanya kita. Mauliate mahsoban ruah nami Tuhan. Taruli rohami sen hatam paluasa tamon marurak marparbue di bagasan rohanami. Asa homa tutu Tuhan jalasi panguluhami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amen. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamasuk-masuk.